Abatuura nibagira ngu enjura y'orubaare emazire eshaaha nyingi erikugwa nikwo kusiga ecwekyereize emisiri yaabo erikukira obwingi. Bwirege kandi yareeta orubaare rw'amaani muno. Amazima gari rusiisire emisiri yoona. Muno muno hali itwe abaikaire baine pulaani habwa siizoni enu nimukimanya kurungi engeri tukubyara ebihimba nukwo bisobole kurugamu bwangu bituyambe ha school fees y'abaana habwokuba siizoni eba ngufu. Izirege enjura, akacu kaizirege kataito kati, hanyuma haija omuyaga ogw'amaani n'orubaare rugweriire esaaha emu yoona. Aba nibagira ngu emiti enyingi ecwekyereziibwe obu abatuura barikwotsya amakara, omuze oguriyo nigubareetera obuzibu. Emiti yoona bagitemere kuruga ahari kwata munu mu senta hoona neeraba mburabamu. Muyaga guruga nseeri aha rushozi niguteera nigurabiramu kimwe. Turuka nseeri na saaha zinu wokurora orubaare nirututeera. Emiti yoona kuruga oku hoona bakagitema munu harimu emiti nokuba norora saaha zinu hanu aha twari twetoroire yari misambi enu yokurora. Twine kusaasa ahabw'emisiri yaitu kurora neeteerwa eihunga ry'orubaare. Titwine entaasya niho tubaire tutunuuriire kugamba ngu niho turaiha eky'okuriisa abaana n'okuturoreera. Okuba norora hati nka guno omuti ngeri guri aho gwaroho tukagusangaho tukuzire nagwo gutuberiireho hati kogura nigwo muti tusigaize mu kyaro endi yoona bakagisara teroho. Ebibira ebituura bikwatiire disiturikiti ya Kyegegwa nk'ekya Rwensambya n'ekya Buhungiro byona bikacwekyerezibwa byasiga abatuura aha kangarapepe k'ebigwererezi omu mbeera y'empinduka y'obwire. Gashakwa Philip Murangira.